ikindi ni ugushimira umushikiranganji ahavuga yuko bari kwagerageza kurwanya ubunyonyezi hasi ku rugero rushimishije, ariko nkamubaza nk'uwize amategeko kujya kurwanya ubusuma hari hasi, mugabo twatubona itegeko rigwanya igiturire les infractions connexes ukuntu ryubatse bigaragaye ko rikenewe une certaine révision. Hakaba hariho un vide juridique ku bintu bijanye na loi contre le blanchiment d'argent, kugera uno mwanya iryo tegeko ntirabaho. Ni itegeko rijanye na recouvrement des avoirs hariweje turabashinga amateka 150 hariho abantu batarigera bavuga n'umunsi n'umwe. Mwemeye rero uburosa akanya ko kuvuga mukamuha iminota irenze 3 kumbura twoba tugize gute, twoba turantabirije niyo yabo bandi batigera bavuga. Rero mu nyishu batanze yavuze yuko by'ukuri babibonye yuko habaye amakosa adasanzwe nko mu kunyuruza ubutunzi bw'amakomine, hanyuma baravuga ko bafashe ingingo ruhasha zo kubahindurira ubuzi canke bakababogoza mu mabanga. Je ndibaza none iyo niyo ico nico cyari igihano kibereye, aho usanga nk'umuntu yivye igitoke canke aranduye umwumbati wa Murundi akaja gupfungwa, uwo nawe banyuruje itunga rya leta kumushimira no kumukura mu kazi gusa baba bagiye gufungura bimwe yiba, hanyuma kandi kumuhindurira amabanga naroye ashika akora vya bindi nyene. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero satani yatunyaze. Nkuko twari twabivuze rero uno n'umwanya wuko abashinga amateka nabo bagira ico babivuze ko baba bafise ibibazo canke bafise ivyo bunganira, kubera ko ari ibikorwa vyakozwe n'imigwi ibiri bikaba biri ku makomine 6, ufata ijambo araza gushikiriza raporo abazako canke ikomine abazako kugira nabwo umushikiranganje bize kumworohera nihagera nawe ko atanga umuco. Reka rero tudatevye duce duha ijambo umushinga amateka Mutezinka Euphrasie. Murakoze nyakubahwa cegera cambere c'umukuru w'inama nshinga amateka ku mijambo. Ndafise utubazo nashaka kubaza nyakubahwa umushikiranganje na cane kw'ikomine ya Kirundo. Nyakubahwa umushikiranganje mwatubareye yuko mwasa n'abahumuriza yuko ivyo Cour des comptes yabonye ubuhoba hari hakarusho, ariko ntimwibagire yuko hari amanama ya commune, conseil communal, abagize inama ya commune mpanuza jambo bama bari mu manama kandi bakabona yuko ivyo Cour des comptes canke nabo nyene n'amarekomandasiyo batanga atigera shikwako. Akarorero nuko kuntu aho bavuze yuko hari ibintu bitozwa amakori bitazwi, ubwo rutonde rutazwi. Ndazi neza ko twebwe ico kibazo twama twakizanye muri conseil communal, aho rero ugaca wibaza abakozi ba commune ikintu baja gukora, tugaca tubona yuko hariho gestion opaque des finances communal, kubera ibitozwa amakori ntitubibona neza, tukanavuga ati ko bana campagne bakagira inventaire y'ivyo bintu mu ugasanga ivyo bintu ntibikorwa. Mwanavuze yuko hariho abastanteri bagiye babisikanya n'abandi nibabahe amarekomandasiyo bahawe. Nibaza ko atari vyo na gatonya, kuko sinibaza yuko yaba batabiha nuko n'amarekomandasiyo ya conseil communal abastanteri bahari bategera bayakurikiza. Nk'akarorero kuba letere za commune zitagira impapuro, twebwe muri conseil communal twama twagisemereye ico kintu. Nibaza yuko sinokibaza yuko aragasuzuguro k'abastanteri, mugabo barafise uruhara runininya, kuko muri mandi heze amamoto ya commune yaragurishijwe barakuramwe amamoteri, wabaza umustanteri ahari agaca kugira ngo je sindi nyene vyagenze, ugaca umubaza ati none we waje gutora imfunguruzo gusa,
ugasanga ama imprimante barayariye. Ivyo ni ibintu rero bibabaje, babigira babibona kugira ngo bashobore kuba bariko baranyonyeza ubutunzi bwa komine. Hanyuma ayo marekomandasiyo bahawe n'amakonseye kominari arayatangwa, birababaje nko kubona nko mu Kirundo yuko mu marekomandasiyo bahawe ayatashizwe mu ngiro ari bice 70% ugaca wibaza none uwo mustanteri yahawe ayo marekomandasiyo akaba atari karayakurikiza ari karakora iki. Ibindi ni by'abandi bose bagiye barahurira kandi makomine ukumva yuko umukozi wa komine atagira dossier ugaca wibaza babahemba gute, batigera barotena aya ma livre de caisse na ma livre de banque. Ivyo n'ubunyonyezi bukomeye amakomine yishiriyeho kuko konta barakora iki. Jewe nico intigize ntahura naho mwashatse kuvuga yuko hari biri ko birakoreka, natwe nk'abari muri conseil communal hari ivyo dukurikirana, hariho amakomisiyo yamaho ajejwe ivya finance bama ariko baratanga amarekomandasiyo. Rero mwodusigurira neza canke namwe nyene murabajejwe mukabaha impanuro kuko miri muri raporo nukuri mugabo inyishu zigenda zitangwa ni ibintu byo kwiyorohereza. Murakoze banyakubahwa mu mayijambo. Murakoze, urumvikana ko mubajeje ku ikomine muzi. Reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka Karorero Anatole. Murakoze nanje kuba mu mpayijambo nyakubahwa Cegera ca mbere c'umukuru n'amashinga amateka. Nari mfise utubazo tubiri canke dutatu mbaza umushikiranganje. Ahakuru turiko turaraba ino raporo turabona yuko habayeho recommandation zagumye zigaruka mugabo zitatorewe inyishu. Umushikiranganje yishuye yuko hamwe abastanteri batavyifashemo neza yabakuye kandi aratubwira amaze kubakura yuko habaye akarusho. Ariko nyakuba mushikiranganje igikuru sugukura abastanteri, igikuru ahubwo no kubereka ico bateza gukora uretse ko bari basanzwe bakizi mugabo hari ibibazo amakomine usanga afise namwebwe mu mukwiye gufasha kugira ngo ivyo bibazo bihere burundu. Ahantu utanga karuro gatoya nko kubijanye n'ama impôt sur les revenus locatifs, aheshi usanga nk'ubu mwafashe ingingo muvuga yuko Robert ari izotoza amakori, ariko turavye aho mufatiye irya ngingo ubutunzi bw'amakomine bwace busubira inyuma ku rugero rudasanzwe kuko amakomine yaragerageza uburyo bwose ashoboye kugira ngo yegeranye y'amakori. Rero irya ngingo n'ukuri mushaka mwosubiza amakomine kugira ngo ngeze gutoza ajya mantuzi ajya makori kuko Robert twarabonye yuko biriko birayigora kuko ahenshi yigumira mu biro. Ico ni cambere. Igira kabiri ingorane amakomine afise kandi hariho ikijanye n'ama impôt sur les pylônes aho mwafashe ingingo yuko amafaranga aja muri trésor public mvuga yuko amakomine yotegura imigambi mukazoyaha ayo makomine. Gushika uyu munsi tuvugana ayo mafaranga ntimurayaha amakomine kandi n'amafaranga atari makeya komengo ntihenze no guhera muri 2014 si j'ai une bonne mémoire. Mucamva yuko ayo mahera ari ngaha aricaye kandi amakomine arikategura imigambi vyaranse yuko muyatanga. Murumva yuko rimwe na rimwe na mwebwe murabifisemo uruhara. Hanyuma ubwa nyuma nagira ngo mbaze nyakubahwa mushikiranganje muri komine ya Kirundo hariho centre de santé zibiri ibikorwa vyahagaze. Hariho centre de santé bita Ceru na centre de santé Mutara. Ceru ibikorwa vyahagaze igeze ku bice 50%, hanyuma Ceru Mutara nayo ku bice 30%. Bagasigura bavuga yuko abatsindiye amasoko yuko ibikoresho vyaduze ku buryo mbere basavye ko hoba ntuzeye basubiramwo ntuze amavena kugira ngo bashobore kubandanya ibikorwa. Nagira ndababaze nyakubahwa mushikiranganje muri fonike
nibo basanzwe bafinansa ntuzeya nibo batanga ubwo buryo. Ivyo bikorwa kuba vyarahagaze mu bamubizi nyakubahwa mushikiranganje hoba ariko kugira ngo ivyo bikorwa vyongere kuba Holance. Murakoze cyane kuba mwampaye ijambo nyakubahwa cegera cyambere c'umukuru n'amashinga amateka. Reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka nkuru nziza Joki Chantal. Murakoze nyakubahwa murongoye ino nama kanya mu mpaye. Nanjye ndashaka mbanda nshimire ukomanda bikora leta y'u Burundi na cyane mu n'amashinga amateka y'u Burundi kwino kigo yatanguye ko vyerekana ko ngate ko turataba umushinge wa budget programme ngana vision 2040 2060 turavye ibiho byo kurikirana ibisata bitandukanye bigize iterambere ry'igihugu cyose cy'u Burundi. Hama ngarutse ku cegeranyo cyatanzwe n'umugwi mu byo harimo finance ku makomine ya Kayogoro na Kayanza, hari ikibazo cyagumye kigaruka kijanye nuko batashoboye kwandikisha amatongo ya komine. Baratanga mbere n'igihe bazoyandikishiriza ko bamwe mu kw'icenda no kw'icumi k'uyu mwaka. Haguma niyumvira ati burya nk'uko umugwi wa presidence bugira kabiri ku makomine ya Kirundo na Makamba wabivuze no kuri Rutana muri 2023 kibazo ca kane babaje ikibazo cy'uko amakomine by'ukuri azi neza amatongo afise. Nkaca nibaza ati mbega nyakubahwa mushikiranganje nta kuntu mwofasha no mushikiranganje byo ujeje harimo environnement cye hakaba une journée cyangwa une période mugafasha amakomine kugira ngo ashobore kumenya amatongo afite cyo patrimoine. Sinibaza ko rusasuma yarabishitse ko wamengo ndeze individu mugare commune gusa kugira ngo haci hafashwa no kurondera izo mpapuro by'amatongo asanzwe yegamiye ikomine kanaka. Icyo kizoja gitwerwa no muti mu gihe amakomine yagutse azoshikirwa azoca avuga ati duhawe patrimoine ingana gutya turavye amakomine azoba mashasha yagiyeho. Icyo cyanabaye kuko muri no mu Rutana bavuze ko hariho confusion des parcelles des propriétaires appartenant. Murumva yuko ku matungo utazi ibyo ufise byo kugura gukurikirana kandi mu manama ya commune cyo kibazo twakunda gushyikirizwa bakava nk'amatongo abasanzwe afiswe n'amashirahamwe mwamwe basanze nka Musante yasanze amashirahamwe yakoresha mugabo atazi impapuro akorerako ingene yaronse. Icyo numva cyo fasha. Hanyuma ikindi gira kabiri nagomba nshikirize ni kibazo cyagiye kirashikirizwa kijanye na codification du matériel informatique. Icyo nibaze ko cyokorwa nka hose ko dukunda kubona hegeje amatora ama machine informatique aribwa aratakara kandi tuba tuzi ko contenant des éléments très importants. Nkavuga ati nicyo cyokorwa ikaba recommandation mweza mugashikiriza kugira ngo hamwe naho yotakara umuntu agirira uronderero abafise ngira ngo icyafatirako. Mu bisanzwe n'ivyo bintu binashaka gushikiriza mfatiye ku vyeganya twarose no munsi murakoze ukanya mu mpaye. Murakoze cyane. Reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka kwa Sagato. Murakoze ko ijambo nyakubahwa cegera cyambere c'umukuru n'amashinga amateka murongoye ibikorwa by'uno munsi. Jewe si kibazo mbaza ariko ni commentaire ngira par rapport ikibazo ca nyinyishu ku kibazo ca kabiri mu mugwi wayize ku makomine ya Ngozi, Kayogoro na Kayanza hamwe no ku mugwi wize ku makomine yandi Kirundo, Rutana na Makamba. Aho numvise mu nyishu umushikiranganje yatanze menga hoba hariho kudashimishwa n'ukuntu kuri de compte yo bikora amadesante mu makomine ubushikiranganje butabizi. Hanyuma hano naho hakaba recommandation ngo itanga icegeranyo mu bushikiranganje. Commentaire ngomba kugira si yindi nuko ubwa mbere na mbere ho turavye ibi vyegeranyo turiko turiga bije hararengeranye gose ntaco bikivuna kuko cour de compte yagize zane muri 2019 bikaza kwigwa muri 2024 ivyo gukosora
imyaka 5 biba byarabandanije murumva yuko ivyo nonekara byo ntibyabuze kuba kwandanya byo nonekara. Igira kabiri novuga nuko mu bisanzwe urwego rwa Cour des comptes rwegukira inama nshingamateka kandi ubushikiranganje nabwo bujejwe intwaro burafise igisata ca inspection au niveau central et au niveau provincial. Hanyuma rero bamwe bose l'indépendance des institutions, l'indépendance des pouvoirs, birumvikana yuko iyo ubushikiranganje bukoze amadesante yabwo inama nshingamateka ntituvyinjiramwo, n'inama nshingamateka ibikoze ubushikiranganje bwo bitahura uko. Gusa ico novuga hariho kumbure ingorane ya collaboration hagati ya les pouvoirs, kuko nimba Cour des comptes ikoze descente ikabona ivyibona en toute urgence, l'Assemblée nationale entendait ici le bureau kuko ni coordonna yobwiriza guca isezisa l'exécutif kugira ngo bakorere kuri ivyo vyegeranyo biba vyabonetse. Mugabo rero raporo ziramutse zikozwe hanyuma muri assemblée bikabanza bikaja muri tiroir bikarindira otandane, mu by'ukuri natwebwe ntacyo tuba turiko turabafasha. Izo descente za Cour des comptes ziba zabaye kugira ngo zibe gusa iyo bari nka occupation de plus. Mwahejeje ngiri minota 3 yabakoreyeko. Oya iyo minota 3 n'ukuri muravyiga mu bisubiremwo kuko twaje guserukira abanyagihugu. Iminota 3 none mwumva namwe bimeze gute? Kandi yibi kuko tubita ahubwo ngira habaye ikibazo. Oya ivy'iminota 3 ntavyo dusubiramwo kuko narabibabwiye mu minsi yeze ngira ntimwari ngaha. Ivyo nasanze na Parlement Panafricain ariyo bakoresha kuko abashinga amateka baba ari benshi kugira baha umwanya n'abandi bafise ico bashikiriza. Wagize synthèse iminota 3 irakwiye. Mugabo reka ko ari mwebwe baciriye ku bwa mbere muheze iciyumviro cyanyu. Mwongere kugira amari ciyumviro ciwe duce tubandanye. Murakoze. Rero ico navuga nuko le rapport aussitôt zibaye produit zoca ziyigwa vuba kugira ngo nimba ari recommandation aba ashobore kugira akamaro. Nayo bibanje gushirwa muri tiroir bigateba biza kwigwa atagaciro kanini yabiza guhava bitanga atanyungu biza gutanga. Rero novuga nti collaboration entre les pouvoirs nibe renforcer, hanyuma ubwigenge bwa bamwe n'abandi bube respect. Raporo ya Cour des comptes naho yogenda muri ministère yo bari à titre informatif. Ico baciza nuko lobiro imaze kuronka raporo yoheze ikayikorerako hanyuma igatanga avi yayo muri executive kugira ngo barabe ibishobora gushirwa mu ngiro. Ngarutse gatoye kuri ico cy'iminota 3 mu vy'ukuri yego kuba synthetique ni vyiza, mugabo nyakubahwa ntimwibagire yuko ngaha turabashinga amateka 150 ari abantu batarigera bavuga n'umunsi n'umwe. Mwemeye rero uburosa akanya kuvuga mukamuha iminota irenze 3 kumbura twoba tugize gute, twoba turantabirije niyo yabo bandi batigera bavuga. Nta kabiko bakarimo rero ndabakengurukiye. Murakoze cyane. Ariko iyo commentaire mwongeyeko hano umushinga amateka wese arafise igihagararo. Umushinga amateka wese arafise igihagararo. Kumbura utavuze kuri ibi hari gihaba yatererera ari mu mugwi w'amaho. Ico rero ntiduhave dufata intumbero atariyo. Iminota 3 turayigumya ariko birarekuwe iyo wumvise kwiciyumvira utagihejeje gusubira gusaba umwanya. Sindumva uwo biho yanse gusubira kongera.
reka ibi ntibidutwara umwanya munini ahubwo tubandanye iciyumviro mushikirije ca collaboration y'inzego ndibaza ko ihari ariko no mu nyishu mushikiranganje yagiye atanga harabayemwe akantu kuko administrativement nubwo hoba hari séparation des pouvoirs administrativement ugiye gukora muri commune wategerezwa kwinforma la tutelle numva umenga iyo yari logique ariko reka iyo proposition mutanze ngira umushikiranganje ni yaza gufata ijambo araza kugira ica yivuzeko ubu naho duha ijambo umushinga amateka Bizumuremyi Pascal. Murakoze banyakubahwa cegera ca mbere cy'umukuru w'inama nshinga amateka kumpa ijambo jewe ni kibazo kimwe ngirambaze ku makomine abiri Kayanza na Kayogoro ego nyakubahwa mushikiranganje nkuko mwabivuze ubwa mbere ko hariho abasitanteri babiri bakuwe kwabo basitanteri babiri bakuwe mbega ibyo bahombeje mwayo makomine uko ari abiri barabirishe nimba batabirishe barapfunzwe nimba badapfunzwe ntimubona ko n'abandi basitanteri basitanteri bashobora kunyonyora canke bagahomvya ayo makomine iyo banyonye babonye bakwije bakavuga bati shake mu nkuru banyakubahwa ikibazo canje nico murakoze cyane reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka Manirambo na Terence. Murakoze kumpa ijambo nje ko shengera cyambere cy'uko n'amashinga amateka naje rafite tubazo nabo kubaza kumushanganje imbere ndatwite mbere n'intererano nyako mushiranganje niko ndaraba kuri ama raporo uko ari abiri nabonye yuko ari ikintu naho muvuze kimaze gukogwa cyo kwigisha aba mustanteri canke inzego za commune gukora neza kiyaca ku rugero ruri hasi cyane navuga ni kumbure hoba ko hamaze kuboneka ibintu bikuru nka kuru de compte korerako niko nibaza nti nk'umwogira nka caneva d'audit hanyuma iyo caneva yisunga nka raporo kuri de compte kunda guproduza hama bikafatirwa ko mu kwigisha ba mustanteri umuntu agiye mu mabanga nk'abatangura ikiringo bakigishwa n'ama service ya commune umwaka umwe uheze mukagera evaluation iyo evaluation je navuga nti kumbure nk'utora nka 70% agaca kugubwo nyene ko mwavuze nko muri commune ya Kayogoro ya Kayanza na Kayogoro kuva 2019 twabonye ko bagiye gushimirwa cyane gukugwa amabanga 2022 2023 ingaruka ko umugenza cyane kuvuga icyo kiringo ni kinini cyane ataje kuronka amanota meza kuko tunganya commune umwaka umwe akwiye kugira ngo aheze hasubirizwe kuko urumva uruhombo ni runini cyane nico ni cimviro cy'uwanje icakabiri naco nyako mushiranganje muri ibi bijanye no kurikirana ubutunzi cyangwa ubuzima bw'abanyagihugu je nagomba gusaba yuko hoba ko twotsimbataza culture yo kwinegura ngomvye kuvuga iki aya bageze zero prise namanumva washaka sibo bonyene n'ahandi bavuga ngo amadose dusigiye uwunsubiriye mukaboreze insuffisance n'ikira bazivuga nk'ubu zero prise yabariho iyo obligation yuko avuga ivyamugoye insuffisance akazandika agenda yazanditse uwo musubirira kumbure ije ntose kubikora iki ni cimviro cya kabiri hamisha gatatu nikijanye n'aya makomine abiri mwavuze Kayogoro ntuze na Kayanza ego nivyo bamusane barasubijwe ico gihe mwanya ko bamushikiranganje turavye uko aba bantu batura makomine bive aba mustanteri tukaraba conseil babo usanga bafise amanivo mbere akomakomeye bashaka gufasha komine hari ikintu n'ubu kizogaragara iki ja complex cya gusitana hagati ya mustanteri ashaka ari mu A2 canke niki n'umukonseil w'FC nivo imurengeye ivyo ni bibazo komeye cyane kuko usanga kumbure aho bamustanteri baca banigana nabo bakonseil babo ntaweze ngo bakore neza ico mwanangirize ko nikijanye nimwe atubwiye
baze gukorwa muri 2024 bafatiye ku rugero Cour des comptes n'amakomisiyo tugiye amaraporo yaduhaye ati kuri iki vyifashe gutya mwe mwatubwiye muri rusange 80% iyo mutubwira muti aya marakomandage kuri ikinye muri zikomine kanaka bimeze kuno mwatubwiye muri rusange ngo bageze 80. Murakoze reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka nako umuryango Leonidas. murakoze nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'inama nshinga amateka kuri kano kanya mu mpaye jewe si kibazo n'intererano ariko imbere yaho nagomba mbanze nshimire abakoze bino vyegeranyo nshimire kandi n'umushikiranganje kuko turiko tuharaba bino vyegeranyo mu ntango birerekana ko ibintu bitari bimeze neza ariko mu nyuma basubiyeyo basanze vy'ukuri hari kiriko kirakogwa vyerekana ko umushikiranganje ari ku kivi kandi turamushimiye intero nagomba ntange ubu ntanze imbere asa n'uwayivuze vy'ukuri nyakubahwa mushikiranganje muri ibi bintu vyo mu makomine jewe narahaciye narabonye ikibazo kihari iyi manuel de procédure administrative financière vy'ukuri mwoza murayigisha nk'ubu nko mu ntango ya manda zijya nzego zizoba zihagiye ikintu ca mbere cyo kwihuta no kuyibigisha kandi cyane kuko ntiyoroshe kumba umuntu ariko arayumva ngaha yibaza ngo ni ibintu vyoroshe gutegera ni ibintu bifata amasaha atari make kugira ngo umuntu avyumve kuko murabona umuntu abaye nka musitanteri yahora ari nka diregiteri quelque part canke yahora ari nka mwarimu agacaja gutwara ikomine birasaba yuko abanza kuyiga neza kandi iminsi itari mike ico twabonye nuko aya maformation baza kuyabagirira haheze umwanya munini peut-être ngira kubera uburyo nibindi byo bavyiza mu ntango baciye bagira iyo formation kuba umuntu atanze nk'akarorero muri no legislature turimo muribuka yuko ODB amanda nk'aba comptable nk'abose baciye bakugwa n'aba CTD batari bafise niveau universitaire byumvikana ko bashasha bazanye nabo barinze kuyiga kandi nk'umwaka niyo mpamvu rero mubona mu ntango bitari bimeze neza ariko ubu biriko biramira neza rero nagomba ntangiye untererano yuko debi mu nzego zizoza zishasha ikintu ca mbere mwo kuyihutiranya kwa mushikiranganje kuko mwe niho muzoba muri naho muzoba mwagiye nuko mwoca mwigisha zijya nzego ODB ya legislative ikijaye na manuel de procédure administrative et financière de la commune mukigisha ba mustane mukigisha ba comptable mukigisha zijya nzego zo zihagiye mbere n'abajenama ba commune nabo nyene bakavyiga kuko hari igihe usanga bagiye nko gusuzuma batazi. Murakoze yavyumvise reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka Bigirimana Salvatore. Murakoze mwuha murongo ibikorwa by'uno munsi kumpa kano kanya ikibazo nari mfise cyari kijanye n'aya mafaranga yahora tozwa n'amakomine kuri aya mantene ashinzwe mu makomine ya limitere na za econetereo honorable Karariro Natora akaba yakibajije. Murakoze. Murakoze reka ubu naho duce duha ijambo umushinga amateka Ntahuga Joseph. Murakoze nyakubahwa muturongoye mu bikorwa by'uyu munsi. Ikibazo mfise no tubazo tubiri nagomba kubaza nyakubahwa umushikiranganje. Ikibazo ca mbere ni kibazo nabonye ngaha muri commune ya Makamba kivuga ibijanye na materiel hula. Turavuga imodoka, imoto n'ibindi. Kuri kijanye n'izi modoka washa usanga makomine menshi imodoka zaraheze ugasanga ntizakoreshejwe. Uganiriye n'abarongoye makomine
bakubwira yuko ataburyo komine ifise kugira ngo iyo modoka ikoreshwe, hanyuma kandi bakubwira yuko abamukurira ni ukuvuga intara cyangwa ministere icyo kibazo bakizi. Twagomba kubazanya ko bamushikiranganje mu ntumbero zo gukingira itunga ry'igihugu, habuze iki kugira ngo izo modoka zegeranywe zikoreshwe zisanugwe canke zigurishwe mu ntumbero zo kugira ngo itunga ry'igihugu rikingirwe. Ikibazo ca kabiri ni ikibazo kijanye na archivage nabonye ngaha yavuzwe, nkaca nshaka kubaza nyakubahwa mushikiranganje, muravye muri etat civil, service ya etat civil mu makomine, mukaraba agaciro k'ibikorwa bikorerwa hajya muri etat civil, nagenda babaze nyakubahwa mushikiranganje ikibazo cha informatique ko informatiza ibikorwa biberaya muri etat civil aho cyo bakigeze. Murakoze. Reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka ndi ku Magenge Antoinette. Murakoze cyane nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'inama nshinga amateka, mukaba munarongoye ibikorwa by'uyu munsi. Ikibazo canje mbaza umushikiranganje ni kuba ntasobanukiwe neza canke ngo inyota ihere ku nyishu umugwi wamaho mu vyijejwe harimwo intwaro ibereye. Ikibazo ca kabiri babajije babaza igituma vyibonekeje yuko abajejwe ibigega vya komine ko habaye inyuruzwa ry'ubutunzi cyane, hanyuma bikaba bimwe bimwe mu byo bategerezwa gukoresha bagasanga ntabyo bafise, ntabyo bashoboye gukoresha, kugira ngo by'ukuri vyerekane uko amafaranga ya komine yakozwe. Rero mu nyishu batanze bavuze yuko by'ukuri babibonye yuko habaye amakosa adasanzwe nko mu kunyuruza ubutunzi bw'amakomine. Hanyuma baravuga ko bafashe ingingo ruhasha zo kubahindurira ubuzi canke bakababogoza mu mabanga. Je ndibaza none iyo niyo ico nico cari igihano kibereye, aho usanga nk'umuntu yivye igitoke canke aranduye umwumbati wa Murundi akaja gupfungwa, uwo nawe abanyuruje itunga rya leta kumushimira no kumukura mu kazi gusa baba bagiye gufungura bimwe yiba, hanyuma kandi kumuhindurira amabanga naharoye ashika akora vya bindi nyene. Mwavuze kandi yuko muriko muragerageza kugira ngo murabe ingene mubakarihiriza ubwenge abakozi bubu, yuko ubu mwabihinduye mugabe intambamye ari uko musanga badafise ubumenyi bukwiye. Ahoho ni kubera iki muhereza akazi abadafise impamya bushobozi by'ibyo baje gukora? Ubwo nivyo babiva kuri kaka mwana wa mama, ugasanga bahaye akazi abatabishoboye kandi hari abari babishoboye bahari. Kuraba ku amaposte technique mukayatandukanya n'amaposte politique kugira ngo igihugu cy'ukuri kironka abakozi babikwiye kuko baba bariho, hanyuma ikigega ca leta gishobore kubomboka akazi kagende neza. Murakoze nyakubahwa mushikiranganje, gashimira kandi na nyakubahwa premier vice president mpaye rino jambo. Murakoze. Reka twongere ijambo umushinga amateka Nkurunziza Joki Chantal. Murakoze, nta jambo nari nasabye. Murakoze. Nari mvuze ko hari abari gusabiye kuko nabona izina ryawe. Reka ubu naho duce duha ijambo umushinga amateka Marayika Pamphile. Murakoze Excellence kumpa akanya.
kuri raporo ya commission finance kuri ku kibazo ca mbere question 1 petita kuri deuxième paragraphe baravuga yuko umushikanganje avuga yuko muri commune Kayogoro ko bakuye mu stantere muri août 2022 ariko agacavuga yuko uwamusubiriye yaje muri février 2022 nigamaze yuko baba baragenye mu stantere hama acarindira amezi 6 kugira ngo asubirire warahari no ko bari kosa akandi kabazo ni kuri commune Makamba recommandation 28 na 29 aho muri recommandation ya numero 28 bavuga ati mettre en place la cellule de passation des marchés publics conformément aux prescrits du code des marchés publics. Hama recommandation numéro 29 mettre en place les sous-commissions de passation des marchés publics conformément au code. I 29 rero baravuga ko yagiye mu ngiro donc aya masu commission ko yagiyeho alors que amasu commission normalement ateza kwemana yi série de passation des marchés nagambaze kuntu vya byaragenze ukuntu bashizeho iyi serire yo hejuru iyi principal itari bwajeho hanyuma kandi kabazo ni d'ordre général naho hari amasezerano hagati y'ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu n'ubushikiranganje bw'ubutunzi abasezeranye kubijanye n'ama e-shop y'amasoko yubatswe na leta bavugana yuko gukotesha amafaranga akoteshwa ya my shop kwazo zaratozwa na OBR ariko igice kimwe kikaja muri trésor public iki naco kikaja ku makonti y'amakomine rero baravuga yuko ivyo bitigeze biba amafaranga aja ku makonti y'amakomine atarigira jayo hamwe ho hariho aliyere arenza amezi 10 nigamaze nyakwa mushikiranganje ico yo bivuga ko ikindi nugushimira mushikanganje ahavuga yuko bari kwagerageza kugwanya ubunyonyezi hasi ku rugero rushimishije ariko nkamubaza nk'uwiza amategeko kuja kugwanya ubusuma hari hasi mugabo twatubona itegeko rigwanya igiturire les infractions connexes ukuntu ryubatse bigaragaye ko rikenewe une certaine révision hakaba hariho envie de juridique ku bintu bijanye na loi contre le blanchiment d'argent kugera uno mwanya iryo teko ntirabaho ni itegeko rijanye na recouvrement des avoirs hariweje yavyumvise mwasa n'abagira barangiza reka ubu naho duha ijambo umushinga amateka Hakizimana Leopold. Murakoze nyakubahwa murongo y'ibikorwa vy'uno munsi ku mijambo nje namfise akabazo nagomba kubaza nyakubahwa umushikiranganje turavye ibi vyegeranyo vya Cour des comptes bafata nka audit externe iyo bije vyamabiza nko kumengo bije gutungura ibikorwa vyari muri ministère ukamengo ari ibintu vyari bisanzwe bifutse bipfukereye bikaza gufukurwa na Cour des comptes. Jena shaka ndamubaza yuko muri ministeri harasanzwe hariho aba inspecteur bafise akazi bakora bafise mission kandi iyo mission bakayikora bikumvikana yuko iyi tuyita audit interne iyo aba bakora minsi yose audit interne haje audit externe siyo yoza kuvumbura ibintu bimeze nk'ivyari bifukereye ahantu na cyane ko iyi Cour des comptes idashobora kwinjira mu makomine yose nkaca nsaba yuko iyo inspection nyimbi hari bayiha inguvu n'uburyo ikore iki gikorwa quotidiennement hanyuma audit externe izeze arukwapuya cyo ni cyambere nari mfise nashikiriza ikindi ca kabiri munyisho nyakubahwa mushikiranganje atanze yavuze yuko umuti w'ibi vyose ari kudigitaliza ibikorwa byo mu makomine ariko je nagwanje ndamubaza iyi digitalization ego iyi nyisho yariyo izoshoboka gute mu gihe atamatara dufise akwiye mu makomine yose ndetse no ngaha mu gisagara tuyafise agenda acikagurika sinzi yuko dushobora kuba dushobora kuronka amatara 60%. Hanyuma ikina cya kabiri azi neza yuko dufise umuvuduko wa internet nawone udashoboka uri hasi cyane
internet idashoboka tukaja tumubaza duti uyu muti mutanga solution comme digitalisation mutegekanya iki kugira ico uzoshobore kuba efficace nutwo tubazo nari mfise nashaka kubashikizanya kuba mwamaye ijambo murakoze cyane. murakoze reka duhe ijambo umushinga amateka Misago Zashe. Murakoze nyakubahwa umurongo y'ibikorwa no munsi mukaba muri cegera ca mbere c'umukuru w'inama nshinga amateka ku mijambo najewe nagira nshime kuri iki gikorwa kuru de compte yakoze kikunganirwa n'imigwi yamaho ibiri yaduhaye iki cegeranyo dushima cyane ko ubu novuga ko ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu buriko burashira inguvu na cyane cyane kubijanye na bonne gouvernance mu makomine. Twebwe twararosa akajyo ko guca mu makomine mugabo nagira ndababariye yuko ikijanye n'igikorwa ca Cour des Comptes cafatwa nk'uko umenga kiraba musanteri wenyene nako ntabura abo babiri mugabo mwumvise no munyishu nyinshi nyakubaha umushikiranganje yata. Murakoze nyakubahwa umushikiranganje aba nibo bashinga amateka bagize ico bashikiriza bashinga amateka shizemwe abisubirije 14 shizemwe rijya tegeko rivuga yuko amafaranga yose atozwa mu masoko yubatswe na leta igice 50% aja muri Ober muri leta hanyuma 50% zikagumira muri commune. Muri bino bihe rero amakomine menshi ari mu bibazo kubera ko ahanini amafaranga menshi bayakura muri ajya marwaye y'amasoko. None ubushikiranganje buri ko burakora iki kugira ngo aya mafaranga agaruke afasha bene gihugu bo mu ikomine. Icanyuma iki cegeranyo kije haheruka kuba reforme administrative. Ubu dufise découpage administratif nshasha. Mbega akunguko nakahe kwejo buca haboneka amakomine mashasha ibi tukaba turiko tuvyiga araveye des élections bizoheza bifashiki aya makomine turiko turiga kuno musi. Murakoze kubijambo. Ibi ntihagire abahava bibaza ngo turiko turatumwanya bizofasha kuko ivyo vyiyumviro muri ko muratanga nukuvuga ko nejo bazobikorerako nabavuze ko twoba tuvyize duteba twaciye turaba namwebwe mworaba muri sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro ngira ndihenze yubahiriza amatungo ya leta muravye séance plénière bayikoze itariki 21 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2024 imbere yuko babirungikira inama nshinga amateka. Nivyo harabaye guteba ariko umuntu akavuga ati nubwo batevye ibi vyiyumviro bubahwa abashinga amateka muri ko muratanga sukuvuga ko ataco biza gufasha ahubwo birafasha kugira ngo uko tugenda dutera imbere utu tunenge tuba twabonetse dutorega umuti. Rero nkibaza nti no mu ntunganyo nshasha ngira nyakubahwa umushikiranganje ni yafata ijambo kubera ko amakomine azobagiye kuba manini niho bakwiye kuraba strategy zofatwa kugira ibituriko turabona mu makomine manini ntibizoboneke kwa handi ho wosanga turiko turasubira inyuma. Reka nongera ijambo umushinga amateka Marayika Pamphile. Murakoze kunyongera ijambo excellence afitwara kugira ngo mperaheze icyumviro cye wanje aho mbona mvuga yuko ibintu byo kugwanya ubunyonyezi nivyo mugabo urabona ko babikora anavale uriye gutora umuti anamo rero no gushiraho amategeko purujigire ivyo bintu. Ayo mategeko nayo ni itegeko rijanye no kugwanya igiturire. Iteka abantu bama basemera ati iri tegeko rihinduke kugira ngo rije rishobora gukora icyo ryategerezwa mugabo itegeko ugasanga leta iguma yirabira hirya. Iri ni itegeko rijanye na blanchiment d'argent.
itegeko igihe n'igihe haba forum national de développement deuxième édition ngaha nyakomukuru igihugu ari ngaha baravuze ati mu avide juridique iryo tegeko ryo kwihuta ko ryojaho kugira ngo n'ijya vision ishikirwe kugira no iryo tegeko ntirajaho hariho ijya recouvrement des avoirs abantu bose biba amafaranga kugira ngo bashobore kuzoyasubiza mugabo ni tegeko ntirajaho ndibuka ko ubushize nyakomushikiranganje wenyene wari ngaha yambwiye ati ngo n'abashinga amateka bashaka kwinisia proposition de loi mugabo au niveau de la procédure n'ubundi proposition de loi isubira guca mu nama shikiranganje urumva ko iba ari procédure ndende nivyo twafite ubasha mugabo leta ariko kubikora kugira bibe rapide none kwereka inkokura n'amateka 3 ubona neza ko atakiko kirakogwa kuri leta kugira ibintu byose usanga biriko biravugwa mu raporo ajanye n'ubunyonyezi biveho murakoze. Murakoze nyakubahwa mushikiranganje aba nibo bashinga amateka bagize ico bashikiriza bashinga amateka shizemwe abisubirije 14 ntashizemwe abisubirije ni 13 reka rero mu ndabaha ijambo kugira mutanga umuco